iga twachire ase omwana motume mheshimiwa ase abanyagitari atoretera ase rituko ria rero. Nabo tore ase compound ya egeti ekio, abanyagitari aba batogwenirie buya, amariogo naro atobwate naende ntogendererete. Ase motume onyara koba ogoseniwa na abanyagitari aba babe bagoseniwa ande onsi babe bagakora emeremo ase obogima bwabo bonsi. Buya mono ekiagera abanto abange ntwange kwenyara koria na rori toche bosongo gose nonya na obuya omochei, lakini twanyorire oborwaire oborwari bwa bosa. Mheshimiwa oito Michael Mutume okorire emeremo eyere emiya ase egetunwa eke giaito, ekiagera otoreteire abanyagitari baito bachire mpaka nkang'u nyomba ime. Bachire gotorigia abarwaire abande totare gocha kwenyara, tosoke goika nyagitari, twairwe amariogo maya tobwate koboko, abanyagitari baito batosugurikeire buya, bagotoire buya mpaka twarorire ng'a amaene omheshimiwa oito nabo achareti abanto baye, naende tokomosabera ng'a tiga Nyasaye nakomobeka ororo naende amoe omoyo oyo iga amoete, ekiagera agokora egasi obotuko na omogaso ase okorera obogima bwa abanto baye. Nkorokumang'ana Evans Obey, omo-ward manager Umasiri East Ward. Ase egesasaisi kia rero ekoba sponsored na Michael Mutume Foundation, banyagitari baito barure ase enyagitari ya advanced cancer, bakocollaborate na omheshimiwa Michael Mutume, tokorigereria amang'ana ya prostate cancer, amang'ana ya abagaka, oborwaire bwa abagaka, toche amang'ana ya cervical cancer, amang'ana ya oborwaire bwa abang'ina na breast cancer, na general baria babwate emechandere general. Iga abanto baminto nkobatebia mwetokesa ase obonge, oborwari buna obo bwa bosa ekero bwachire, erinde monyare mogokonyeka. Rituko ria Friday naro ntobe ensemo yaito ya Kionyo, eywo egochi kobwata Mokonge sub location na Turwa sub location.